Pa ddiwrnod hyfryd i bysgota. Helo, Ieuan. Hei! Ah! Mae'n ddrwg gen i, Ieuan. O, mae gen i rywbeth. W o W, fy nghyntaf pysgodyn. Tyrd, pysgodyn, pysgodyn. O, ai. Fy ail bysgodyn. Rwyt ti'n llwglyd, cer i gael tamaid. O, efallai y gallaf goginio rhywfaint o bysgodyn i ginio? Gadewch i ni weld beth wyt ti wedi dal heddiw, Aled. Hei! Aled, mae'r pysgodyn hwn yn rhy fach. Rwy'n rhy llwglyd, mae angen i ni ddal un mwy. He, un mwy? Aled, arhoswch yma, byddaf yn ôl mewn munud. I Cheryl, beth mae yn ei wneud? Gadewch i ni weld beth sydd yma. Mae'n wag. Syniad! Rhaid iddo fod yn rhywle yma. Beth yw hwn, Aled? Mae angen i mi ddod o hyd i drol nawr. Beth yw hwn ar gyfer, Ieuan? Byddwch yn darganfod yn fuan. Beth wyt ti'n ei wneud? Peidiwch â phoeni, Aled, mae'n amser dal y pysgodyn mawr. Na, stopiwch. O, na. Ian, dydw i ddim yn siŵr bod hynny'n syniad da. Stopiwch gwyno, Aled, bydd yn iawn. O, rwy'n meddwl bod gen i rhywbeth. O, mae'n rhywbeth mawr. Aled, mae angen dy help arna i. Tyrd ymlaen. Ian, arhoswch eiliad, rwy'n meddwl y gallaf dy helpu. O, o! Aled, helpa fi allan. Yn olaf, daliais i ti, pysgodyn drwg. Na, os gwelwch yn dda, gadewch i mi fynd, a tri dymuniad yw eich un chi. Fy nymuniad yw cael pysgodyn mawr i ginio, ha ha ha! Cei di ddim dianc. Ai! Wyt ti'n bysgodyn hudol, os gwelwch yn dda, Cyflawni fy nymuniad. Gadewch i fynd, Aled! Mae'r pysgodyn yn eiddo i mi, ac rwy'n ei goginio i ginio. Na! Fy mhysgodyn. Pysgodyn mor fawr! Nawr mae angen i mi ddod o hyd i sosban ffrio. O, perffaith! Wyt ti'n gwybod beth? Dydw i ddim yn meddwl y bydd yn ffitio, ond mewn gwirionedd, mae gen i well syniad. Nawr, amser am y llyfr ryseitiau. Mae angen i mi ddod o hyd i'r ryseit pysgodyn mwyaf cain. O, dwi wedi dod o hyd iddo. Huh? He? Beth yw hwn? Nid fy mhysgodyn i yw hwn, Aleg. Tyrd yma, Aleg. Ah. Ei trybedd. O, gadewch i ni guddio yno. Aled. Ble mae Aled a fy mhysgodyn? Ha, tyrd yma, ti fach. Rho fy mhysgyn yn ôl i mi. Na, dyma fy mhysgyn i. Fy mhysgyn i ydi o, rho fo'n ôl. Rho fy mhysgyn yn ôl i mi. Na. Na, rho fo'n ôl, dyma fy mhysgyn i. Hei, beth wyt ti'n ei wneud? Hei, rho fy mhysgyn yn ôl i mi. Dal fi os wyt ti'n gallu. Help, helpa fi! Ops y daisi. Dal fi os wyt ti'n gallu. Hei, Aled! Aled, stopia! Dyna fy mhysgyn i. Hei, dod yn ôl yma! Hei, stopia, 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 Aled, stopia! Hei, stopia, stopia, Aled, stopia! O Na, fy mhysgyn! Na! Ishefil, ond rwy'n dal mor llwglyd. Rwy'n meddwl y gallem archebu pizza. Gadewch i ni fynd. Steffi. Maria. Ijan. Ewch i mewn y ffordd yna. Mwynhewch eich arhosiad yn y carchar eiraidd. Gadewch ni allan. Gadewch ni allan, os gwelwch yn dda. Wnaethon ni ddim byd o'i le. Iawn, hogiau, gadewch i ni archwilio'r gelleiraidd. O, alla i ddim dianc. O, yn sicr ddim yma. Cawod eiraidd. W W. Rwy'n teimlo'n ffansi, ond nid yw'n wirioneddol ddefnyddiol. Dim byd. Mae angen cynllun dianc arnom. Dianc. O'r lle hwn? Ond shit, S666, rhybudd heddlu. Does dim ffordd allan o fan hyn, cadwch ef i lawr yn y gell. He? Iawn. Na, na, na. Crempogau caliar du? Mae hyn yn edrych mor flasus. rwy'n llwglyd iawn. Allai gael cnau coco, os gwelwch yn dda. O'r un peth, fi hefyd. Rydych chi'n lwcus, rwy'n garedig heddiw. Diolch. Diolch. Rwy'n caru sydd cnau coco. Hei, Ieuan, torri'r sŵn. Esgusodwch fi? Stopiwch ef a glanhewch ef, Steffi, nawr. Iawn, iawn. Ddim fy mai i. Ichefem, syniad. Esgusodwch fi, ble mae'r allanfa? Uno. Fe weithiodd. Ac i ble rydych chi'n mynd? O na, ni weithiodd. Mae hyn yn well. Dim mwy o redeg i ffwrdd, Steffi. Rwy'n deall. Nawr mae'n amser campfa. Gallwch wneud ymarferion nawr. Mae gen i syniad. Gwyliwch fi. Alla i ddim credu fy mod i wedi dod allan. Maria, rydych chi'n gwybod na allwch chi wneud hynny, iawn? Ei, mae'n ddrwg gen i. Mae'n ddrwg gen i, swyddog. Digon. Ewch i gyd i'ch cell nawr. Eisteddwch yn llonydd a pheidiwch â symud. Meddyliwch, rwy'n meddwl bod gen i syniad. Hei, gwarchodwr, alla i wneud galwad ffôn os gwelwch yn dda? Mae gennych chi ond un galwad ffôn, a gwnewch ef yn gyflym. Diolch! Popeth yn iawn. Pwy sy'n fanna? Dewch i mewn. Dim ond cacen ydyw. Iawn, gallwch fynd. Mae'r allweddi y tu mewn. Brysiwch, brysiwch. Byddwch angen hwn. Diolch! Mae'r amser i fyny. Byddwch yn ofalus. Arhoswch funud. Stopiwch. Steffi, ceisiwch ddod o hyd i'r allweddi y tu mewn. Ewch, ewch, ewch. Mae gen i'r allweddi. Gadewch i ni dynnu'r cyffion i ffwrdd. Hwre! Gadewch i ni agor y gell o'r diwedd. Arhoswch, boys. Gadewch i ni wirio beth sydd y tu mewn i'r amlen. W, map dianc o'r carchar? Gadewch i ni fynd. Y siefil, mae'n edrych fel mai'r unig ffordd yw trwy'r vent. Mae'r map yn dangos tri llwybr o'n blaen. Rwy'n tybio bod angen i ni wahanu. O na, dydw i ddim eisiau gwahanu. Boys, edrychwch beth darganfyddais i. Beth mae hwn ar gyfer? Mae hwn ar gyfer cyfathrebu pan fyddwn ni'n aros yn y twneli. Fel hyn, gallwch glywed yn well. O, mae hynny'n syniad gwych. Rwy'n eisiau mynd yn y canol. Rwy'n mynd i fynd i'r dde. Rwy'n mynd i fynd i'r chwith. Ych, cymaint o wioedd per cop a phryfed cop. Hei, Maria, cadwch eich llais i lawr os gwelwch yn dda. Iawn, mae'n ddrwg gen i, Ieuan. Bydda i'n gwneud hynny. Bydda i'n gwneud hynny. Blech. O, rwy'n sownd, rwy'n gaeth, a... Rwy'n iawn nawr. Gwneud Gwnaethom hynny, gwnaethom hynny, bois. Yn olaf, rhyddid. O, na! Lasers? Bois, wyddoch chi beth, gallwn ni wneud hyn. Yi, dewch ymlaen. Bydda i'n mynd nesaf. Fi nesaf. Hwre! Rydyn ni wedi dianc. Stopiwch yn fanna. Gobeithio bod Dad yn hoffi'r gacen. Mor hardd. Maria, wyt ti'n gallu fy helpu i lanhau hwn? Os gwelwch yn dda? Wrth gwrs, nain. Beth? Pwy sydd wedi difetha fy nghacen? Pwy wnaeth hyn i fy nghacen? Dwi ddim yn gwybod. Na, nid fi. Na, nid fi yw e, na. Beth ddigwyddodd, Maria? Mae rhywun wedi difetha'r gacen wnes i baratoi i Dad. Dewch. Y siefel, mae darn mawr iawn ar goll. Rwy'n gweld marciau brathu. Mae'n debyg bod rhywun wedi sleifio i mewn a bwyta'r darn. Felly mae'n rhaid bod rhywun yn y tŷ wedi difetha'r gacen, Dasha, Alei, Steffi. Dewch yma. Nid fi oedd hi. Nid fi oedd hi. Na, nid fi oedd hi. Nid fi. Doeddwn i ddim wedi bwyta'r gacen. Mae'n rhaid bod rhywun yn dweud celwydd yma. Rwy'n meddwl bod angen het datgelu celwydd arnom. W W. W W. Rwy'n eisiau ei brofi ar hyn o bryd. Byddwch chi'n gyntaf, Ela, swyddog, dywedwch wrthyf. Ydych chi'n cuddio unrhyw fyrbrydau yn eich pocedi? He, na! Celwyddau, celwyddau, celwyddau. Beth yw hwn? Stopiwch, stopiwch, stopiwch e, stopiwch hi. Iawn, nes i ddweud celwydd, nes i ddweud celwydd. Nawr, os gwelwch yn dda, stopiwch. Gwir, gwir, gwir. W W. Mae'r datgelwr golau yn gweithio mewn gwirionedd, diolch, swyddog. Iawn, felly pwy sydd nesaf, Maria? Gadewch i mi weld. Iawn, pob lwc. Pwy wnaeth ddifetha fy nghacen? Wyt ti eisiau rhoi cynnig arni, Aled? Aled, wyt ti wedi difetha'r gacen wnes i baratoi i Dad? Na, nes i ddim. Celwyddau, celwyddau, celwyddau. Felly ti oedd i. Nid fi yw e mewn gwirionedd. Byddaf yn dweud wrthych, pêl oren. Pêl werdd. Eh o. O na, beth ddylwn i ei wneud nawr? Dylwn i ei drwsio. Cafodd y gacen ychydig o niwed, ond wnes i ei thrwsio. Gwir, gwir, gwir. Felly ti oedd yn dweud y gwir, Aled. Yi, wnes i. Iawn felly. Ond pwy wnaeth hyn i fy nghacen? Gallaf fynd nesaf. Iawn, Dasha. Os gwelwch yn dda, dywedwch wrthynt nad wnes i fwyta'r gacen. Celwyddau, celwyddau, celwyddau. Na, mae'n wir. Felly ti oedd e, Dasha. Na, nid fi oedd e o, rwy'n cofio nawr. Awyren werdd. Awyren felen. Awyren las. O, fy awyren. Dyma hi. WW, gacen mor hardd. Alla i ddim bwyta'r gacen mae Maria yn ei gwneud i Dad. Roeddwn i eisiau bwyta'r gacen, ond wnes i stopio fy hun. Gwir, gwir, gwir. Felly nid ti oedd e chwaith. Hei, wyt ti wedi difetha fy nghacen? Na, wnes i ddim. Stiffy, dywed wrth y het dy hun. Wel, wnes i gyffwrdd â'r gacen ychydig. Celwyddau, celwyddau, celwyddau. Stopiwch, stopiwch, mae'n cosi. Os gwelwch yn dda stopiwch, byddaf yn dweud y gwir, roeddwn i'n chwarae gêm taflu disg. Bore. Ac nid oedd dim yn rhagweld unrhyw drafferth. Ond yna collais fy nghydbwysedd a gollais y ddisg a syrthiodd y ddisg i mewn i'r gacen. O na, beth wnes i i wneud hyn? Rwy'n ceisio ei drwsio. Felly fe wnes i ofni a rhedeg i ffwrdd. Gwir, gwir, gwir. O, felly dyna beth ddigwyddodd. Mae'n ddrwg gen i, Maria, ni ddylwn fod wedi gwneud hynny. Mae pawb yn gwneud camgymeriadau weithiau. Ond cyn belled a'ch bod yn ceisio trwsio pethau, bydd popeth yn iawn. Diolch, Maria. Byddaf yn gwneud cacen arall i ti. Gobeithio bod Maria a Dad yn ei hoffi. Edrych, Maria, wnes i gacen newydd. Dabydlwedobydlw. Mae'n edrych yn hyfryd, diolch, Steffi. Dabydlwedobydlw, syndod o'r fath. Diolch, merched. Dad, edrych, Steffi. A Maria wnaeth gacen i ti. Mae hon yn fy ffefryn. Diolch, diolch.